into mwanya getinge naende nerituko rinde konyora nase ekeoro kimang'aneke togenderere nayo tware gwatoka korwa isonde ase enogo yaito. Enogo yani konoga omonwa oito naende nabeire nkobaerera ng'a enogo yaito totanyerendeti nabo oranyore egosira na obomaene ekiagera amarieta amange togokwana na konoga bono tari aria aito tware konoga. Igo ntobwenerete komanya amarieta aito twamanya ndiriri riairirwe erinde tochake koyatumia tochake koyairora. Morana naki amaiso naba emambia ya bono buna togochia studio amang'ana togotebiwa mogokora sikagu na amange buna bono aria nyabioto amang'ana aro amakong'u omwana asibire emiaka 20 buna natibongete oyonde ere oborimo oywo otibongetwe amang'ana atubokire bono abanyakenyoro bamanyire obomaene omwana otokire okwete egesima ime baminto abagusii baminto. Moisone totebiwa omosacha oywo okori na esese rero totebiwa omwana orutirwe egesima ime totebiwa oyonde osibirwe gose ebitina bioka ase eng'encho are korosi gose na amandasi buya abanto bamwanchire nabo bakogora ebinto mwaye eduka ebitina chindamwamu chimoko minto mwanya getinge mware gotwabera totware ensoni nomaete na ekero ogokora igo ogokorera omonto bobe okong'ainereria omonto osibwa emiaka 20 okong'ainereria buna omwana are ng'are iga atibongete omwana bwa emiaka kianda na omwana oywo ore emiaka 17 bono igo omwana oywo onyorire omwana obwenerete koba oria orasibirwe obwenerete koba emiaka 12 ng'ai rende akorusia omwana ore emiaka 12 omwana orutirwe egesima. Nyasaye ngoro yaito teri korara sokoro chiaito nchiri korara ekero gosera omonto ekero okobekera omonto egento kia oborimo getaiyo igo gegokoiranera naende giagochenena kwamanya kororekana bono aye boronge buna aye ning'o. Gaki abasacha aba na abakungu aba mobwate ebitina na abande mobwate emoko na abande mobwate ribero na abande mobwate endamwamu na abande gaki minto mwanya getinge mware koranya tigaya gose ntwaba gesaku gesikire binto emokora mbiri biya bono nyabioto etiogete buna togokwana iga etiogete ko tari aywo tware inche na ekegusii na enogo yaito ekegusii ekiere ntagete momanye lakini ase okomanya ekegusii eke goika na eching'encho chiaito tochimanye chimbu chia omogusii nchiarenge igo chimbu chia omogusii abanto banchaine bamenyete amo eamate eanchaine naende egokonyana tari korigeria oyonde amang'ana ataiyo na komokorere obobe naende gose na entakana akare ebi bionsi pi tataye na babaye ayo minto aye ekero okobanga kwarosia omoroberi bwa ogochanda omonto onde gose na ebiasara biaye kwarorire biabeire buya ekio naye gegocha giaita oria obuchere. Tiga natigera abwo ekiara eki nekiaba naki moroche amaiso aroreire na obororo ekero okomanya na omwana osometi gose omwana omanyete naende obwate obongo osibirwe bosa emiaka 20 oria abekereire bono onyorire omwana miaka ataraika miaka 12 omwana orutirwe egesima bono ebi bigocha igo bigocha Nyasaye akobicheng'enena biacha engoro ekobireta iga biacha igoro biacha. Atoirana ase enogo yaito togenderere gwesemia amarieta nare atoreteire amang'ana atantaine yani twatantanirie
amarieta nonya ekero ngotegera nonya ne chiredio na kende nonya nase abanto bakogamba na kogayana amang'ana nanyoina ebinto mbire twebire ekegusii ekiere buna bono moise gotegera amatangaso korwa chiredio mono igo okoigwa bagoteba omokungu omoboraka minto mwanyagetinge enka nere omokungu ekegusii omosacha obwate enka oyu na omosacha obwate omokungu naende nabatebi nabaerera omosacha agotwara omochi nabo ogotwara chinka chinyinge yaani abakungu abange ekero omokungu arire omosacha eki na ekegusii iga akorokwa omotakanwa omotaka otagokanwa ase ki orire omogaka oye yaani omosacha oyo osirire igo bono gakorokwa omotakanwa omosacha orire mokaye iga akorokwa omoboraka omoborwa enka nere okorokwa omoboraka amang'ana aya ngototantania are mono nonya nabararia ba echiredio na ebioroki mang'ana ebi ngotantaniwa more ekero mokobeka amatangaso igoro ya abanto basirire gose abanto bakure igo tiga torende ekegusii giaito korwa rero aye manya buna omoboraka na omosacha orire mokaye omotakanwa na omokungu orire mosacha oye abagesi baichoire omogesi ning'o omogesi na omonto togoteba ogesete nyomba otari gochia ande korigia gose nerigeria monto ogocha komokonya omogesi na omosacha bwangire konyuoma ko emiaka yaikire nabwo tokoroka abagesi minto ngotantana tore buna mwanyagetinge ekero gochaka goteba ntena tata ominto nantomete iga indise aba oyo omino iso indi aba oyo omino ntori goteba tata ominto erieta tata rioka igo risaine goteba abanto bamanyire oyu niso bono ekero gochaka na tata iso nabwate abamwabo tari aye noyo oye igo niso ntata risaine tori komenta kende ekero goteba tata abanto bamanyire oyu niso inki okomentera ominto ekia tokoba omwabo abwo nabo abagusii twatantanire ekegusii kemanye manya enogo yao ng'a baba ominto indi nyoka aba oyo omino nyoko akoiborete nyoko iga akoiborete ekero akoibora takoba omino tari omino abamino mbaro bari bandaiborete koigwa more boria ekegusii gaki manya enogo yaito igo iso na nyoko mbakoba bamino mbabwate abamwabo ng'ori baba omwabo nyarebe ekegusii togoteba ori ng'ina ori ntata omwabo nyarebe ori nise aye twagotebia oyu niso ere twateba ori nise aye twateba oyu nyoko ere twateba naki ere twateba naki minto twebire ekegusii giaito twebire bobe naende ngosari tore moise ko ominto ntwanya goteba moise ko ominto ekia moise ke ndiri gwatorwa ase omonto ochire bwoye omonto ochire bwoye orure seino igo tokomoroka mosubati ominto
Ntori goteba na babo mwabo igototeba nyoko. Naende nyoko ndianya kobona nokorama. Nyoko riokoramu igorirwete ase Geswahili. Geswahili tari Kegusii. Ekegusii nyoko nyoko. Goteba na babo minto gento buna ekinkeo na babo mwabo gento buna ebinkeo. Nyina. Korengeri minto mo nyiwete momuro mwabo nyoko. Ntori goteba na nga momuro mwabo baba yaya oyu mame. Ekegusii oyu mame. Gaki mwari wanje toitona amang'ana aya erinde toyaerere buna abagaka bakoigerera ekegusii mbagendete gotorikera ebitabu bigotosomia amang'ana aya. Naende ebitabu ebi kamoranche bigore amang'ana aya moyanyore. Ekiara twayabekire amo chintunde chinyinge naende togendete koyasangereria erinde enogo yaito tesira. Intwe buna abagusii. Momuro mwabo tata. Atotena tata moke. Ekegusii ekiere. Ekegusii ekironge. Ntori gotena momuro mwabo tata. Aya. Tata moke. Gose momuro mwabo iso. Iso moke. Ntori goteba na momuro mwabo iso yaya. Atoteba iso moke. Eki naki ekegusii ekiere minto mwanyagetinge. Tiga tonyagosomani iga. Tonyagosomani naende tumanye. Ekiere binto ebi ekero tokonyagosira korwa enogo yaito igo bono ngosiri tore oboroso bwaito na echingako chiaito na oywo tore intwe buna omogusii ore korokwa mwanyagetinge. Omwana bwa omosubati omomura gose omwana bwa omomura gose omoiseke tokomoroka omoigwa. Omoigwa. Eki naki ekegusii ekiere. Ng'ina iso gose ng'ina nyoko iga korokwa magokoro. Eki naki ekegusii ekiere. Ise tata gose baba iga korokwa sokoro. Sokoro. Omwana bwa omomura gose omwana bwa omoiseke iga korokwa omochokoro. Ekero arure omochokoro, omwana bwa omochokoro igo tokomoroka omochokoro oria. Omochokoro oria. Onyore omwana onde. Onyore egechembene. Onyore egechaine. Aya na amarieta agotumeka iga boira lakini tokonyatumia bobe. Minto mwanyagetinge. Ritinge ning'o. Ritinge na omosubati okombogana otarire esiko ya mwaye. Omokungu otamire bwoye okonya kwombogana sika agwo igo tokomoroka ritinge. Omokungu otari konyora bana nere tokoroka omogomba. Ekegusii ekiere. Tari korokwa iteba. Yaya. Riteba na omosacha otari konyora bana. Timanyeti gose monyigwete. Igo mwanyagetinge. Aya agototantani na amake. Tochake koyaerera onsi ntogokora. Lakini otakorenda gaki. Motare korenda aria make twamanyire toyatatire na koyarigereria na koyabenora nyerinde abana baito ekiare eke kegokina kimanye ekegusii ekironge. Ekiare ekero omanyete omonwa buya igo okoigwa buya nonye ekero okogamba na abanto. Abakungu banyomire nomogaka oyomo gose omosacha oyomo naki bakorokana. Bakorokana baibori bamwabo. Bakoiborerana. Kiara omogaka na oyomo. Nanyora omonto okomboria amang'ana ayo nka 10 sana.
na ng'ina iso na ng'ina mukao gose ise mukao gose iso musacho ng'aki bakorokana korera ondererete na inche nkamorerera bono twatwarire abana bato abachukuru na gento nkeri eki ase omogusii kebwete kworora abachukuru bao naende konyarekana ore abachukuru oria yani okoigwa buya. That is the satisfaction of life ase omogusii nonya nkoenda more ebirero ngotegerera more mumanyete banto mbari gocha bwo babori nagachete buya nakorete egento abantu bagocha abakobona nabwate banto abantu abang'ai bare ing'aki bachokire eki naki kiarenge ekenene mono ase omogusii ominto minto mwanyagetinge aya agotoikera ase chinyomba chia oboraria na amakong'u nainwe abarari manya ekegusii ekero mokogayana gose ekero mogokwanera abanto gose mokoerera amang'ana manya ekegusii ekiere mwanyabeka bene kebe ekiansu nonya na abanto gotegerera ekero ogokwana ekegusii ekiya igo abanto bakogotegerera mono kobua ekero mogoete na kiago gose ng'aki gento nkianya koba kiago egento gekoba ekiao Nyasaye tiga anya kobasesenia engoro tiga ebarore ng'a erinde mokeyia ebibe momente obuya ase egesaku giaitu mwanyagetinge ase riria rero tiga nkorire iga abwo toragenda goitona omogano oywo bwa omwana osibire ganga bono omwana oywo are emiaka 12 omomura nasibire emiaka 20 buna namotibongete eyio yarenge oborimo korwa ng'ina moke mbobe sana minto mwanyagetinge gaki totare gweyancha gose ntwanchwe na ebikoru biaito totare gokora ebikora ebironge ntotumbaga na goturutumba egesaku giaitu mwanyagetinge nabasoroire oyo no mwarimu Obino Nyambane buya mono.